I am John. Yeah. Alright, John. With the, with the John. Honestly, me personally, waan deh inna a mansion. With the big body, with the big body thick ass, yeah. You see it? Yeah, mi want unu subscribe to mi pon di Human Tube. Tune in pon di Human Tube. Yo, wah gwaan YouTube? Yeah, we deh yah. A pre-COVID still. Okay. We deh yah back with another video, you see it, so. Yeah. Unu request a Q and A and we a go do unu one one. Excuse me. But watch, you know, we have a a special guest. Yeah. Just introduce yourself. No, dat mi nah, can't call mi name, dawg. A nuh FBI thing this, dawg. Just low. Give dem di incognito name then. I am John. Yeah. Alright, John. With the, with the John. My nigga. I'm John with the John. Yeah, dawg. So, as we hear, a John with the John, you see me? Yeah. The Instagram will down below, John with the John. Just search it up, you'll find John with the John. You see me? Yeah, so mi did go pon mi IG and unu send mi some questions. So one of dem was, how are you mentally now, especially through that COVID situation? Alright, dawg, you know mi love chat, dawg. So if you can't do this, yo, it nuh have a time limit. What? Bro, what are you talking about, man? No, dawg, just talk. Alright, so let's get ready. Yeah. 2,000 years. Alright, so really and truly, alright, just like at first, mi did frustrated, dawg, because mi did have one bag of IA. Mi do four subject and mi have four IA, you see me? And di, what we did, a March or April? April did deh now. Mi complete two of dem. And when yuh nuh know sociology thing, but dawg, yeah, dawg, so every day dawg, mi just a do sociology, sociology, sociology. You know, yuh nah really a go out, no likkle vibes, yuh just deh inna yuh house. Yeah. It come like yuh deh inna one box, dawg, you see me? So, mi never did too good, 'cause mi never did a get to see certain important people. Yeah. We don't care. Let me tell, right, let me tell you, we don't care. Yeah. Yeah. Yeah, that's, mi never did a get to see it, you see what mi a seh? Yeah. Jah Jah. So mi did feel a way still, and, you know, so, oh, why mi a seh, you know, mi haffi do it at di end of di day, you see me, 'cause mi haffi mek di people dem proud, you see me, 'cause mi sacrifice whole heap. But like, you know, when yuh finish di thing and thing, yuh get to see it, you see me, so. Okay. Okay. Well, for me, though, me personally, mi mental state right now. Right now, it hard, you know, 'cause right now, life rough. Life rough bad. Under certain circumstances, you see. You see me, and we know why, but you know, such and such, you see. We know why. We know why. Another video that, but what you know, how mi feel mentally right now, feel mentally good, you see. Dem a pree negative, but during the COVID, yeah. Can't pree negative. Yeah, would I say at first, like, mi feel a way, 'cause mi nuh like stay, well, mi always deh inna mi yard, you know, but mi like when mi waan lef mi yard, can just lef mi yard, you see. But right now, mentally, right now, mi have a sexy thickers. Okay. Alright, for next video, sir. Everything good. You see it? Yeah. You see it, so. When I say, yeah, you get what I mean? Good man. You're good. You're good. Yeah, yeah. You're nice. So, di people dem nuff, you know, so dem a get inna di personal life, you know, so dem waan know di body count. Oh, that easy. How di body count go down? See, 'cause mi can go first. Mi go first. My body count is zero. Yeah, that's no cap. How much body you have? Zero. A one body mi have to say. Yeah. But they don't go put it down. One body mi have. Really, yeah, yes. What? How much body you have? Yeah? How much body you have? One. See, you see it, man? Alright. Next question. How much body you have? A one body done give me the so. You can't tell me that. Well, people, I'm a virgin. I've never seen nothing like that in my life. Yeah. Stop the cap. Stop the cap right now. But Never. Never in my life. Yeah, mi waan fi I'm not lying, by the way. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, youth. Wait fi marriage like everybody. Yuh know, be a good youth, be a good steward. So that one supposed to easier fi di dog. Hear the man! Yeah, unu know, dog, mi nah stop talk bout my big batty tickers. Yuh see it? Wow, that's crazy. We would like to see such, you know, graphic information. One eternity later. Oh, wow. Oh, wow. She has two buttocks. What a two buttocks that? A two separate buttocks that, brother. The next question is, weh yuh a pree fi see yuhself, like, 5 years from now? Weh yuh vision? 5 years from now, dog, it's God's will. Mi a love fi, my personal goals would be like, really football still. But mi see myself probably a matriculate to overseas and, you know, play at least English League Two or something. Yeah, like the college and then you just transfer to the league and, yeah. Well, 5 years from now, see myself as a whole heap musician, a YouTuber, and then, you know, well, even multi-millionaire, but, you know, a millionaire if God's will, if the mindset ready and the mindset right. Yeah. So same, yeah, so, yuh know mi do music and YouTube, so any one of dem can take off, yuh see. And yuh know we a taking the education same way, so yuh always have to have a plan A straight to plan Z, yuh see. Steady. But at the same time, yuh have to know seh a God yuh have to work with, yuh see. So, a just a God's willing. But Jah know, mi just pree fi seh, yo. Honestly, me personally, waan deh inna a mansion. With the big batty. With the big batty tickers, yeah. Yuh see? Yuh know, mi dog, something bout that still when mi talk bout plan A, plan B, mi a seh, make sure she get a plan C, yuh know. Yeah, probably mi have a likkle junior run up and down. Who knows? God. Hurry. Oh God, yeah, yeah. Just take a shot. So watch it. The one yuh shot fire that him. Yuh take the hint. Yuh take the hint. Yuh take the hint. After a breakup, would you rather be alone or be surrounded by friends? For me? Yeah. Breakup, dog, like my previous experiences with breakup, really nuh friends round mi still, yuh know, so it's normally me, so mi nuh really know, like, what the experience would be like to, like, have friends, so mi kinda comfortable with myself, so, yeah, it's me. The same answer mi have. You see me? Stay by myself. Because one bag a friend could, you know, confuse yuh mind, yeah. Like, yuh seh, like, mi like that girl, that. What if she your friend? Because yuh know yuh heartbroken, yuh try find something to fill the space or something. So. But yuh see with me now, mi nah try find fill the space and just keep the Man, a wait fi she come back. Yeah. Wait fi she come back. Go on, wait now. That nah go happen. That will never happen. You will never live to see that happen. God go with him, yuh know. We nah go with him. Yeah, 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 keep the pain inside, yuh know, and go and chill out and live life as usual. That one more. Yeah, watch out. So me now, alright, mi a go be honest with yuh now, no, don't chastise me because God forgives. Okay, so me personally, nobody never come break up with me. Well, Heartless. Nobody no, yet. No, no, nobody no. Yet. No. Yet. Yet. God forbid. No, man. You have to say yet, man. The blood of Jesus is against that shit. Watch it. God have to teach you one lesson. No, no, let me tell you, let me tell you the closest we come, so. Alright, dog. So mi nuh waan go inna the story because I think, yeah, that is a story time. Yeah, leave that for next, yeah. Yeah, but it kinda about a nuh break up, yuh understand? So mi never feel, yuh know, like someone that seh, oh, a girl that break mi heart. Mi never have that feeling deh. Mi know seh if that, mi know seh if the girl I'm ever deh with, yuh know, if she ever left, dog. See it, yeah. Break yuh foot, dog. Oh, dem actually have a thing weh dem seh break yuh leg, but Yeah. Alright, so you a morning person or a night person? Mi just somebody, dog, like. Mi just somebody, dog. No, God! So, bredda, yuh mean like seh, yo, weh yuh more like active inna di morning or di night? Obviously, yuh active inna di morning. Wah mi a do at night, a sleep more. Yuh nuh waan sleep at night. Don't sleep. At night time, yuh nuh stay up at night time. But that doesn't mean that I'm active. When shorty calls. That does not mean that I'm active more in the night than the day. No, weh yuh like, no. Let me rephrase the question. Weh yuh like more? Morning time or night time? Night time a when di night, yes. It depends in the sense that because yuh nuh like inna di morning. The day. Morning we a go school. We normally have activities inna di morning, so that's why me just a come from COVID, bredda. When yuh stay yard, mi wake up, dawg, mi feel good, dawg. Mi a seh, God, mi have one next. Mi have one next day that mi can change something inna mi life, yuh know. Yeah. Yuh see mi? Yeah, dawg. So mi like di morning dem, dawg. Night, stay up at night, dawg. Sometimes mi feel like duppy deh round it, dawg. No. Oh shit. Here we go again. Pray, dawg, and give God thanks, pray over yuh house, man. So what yuh pray, yuh even pray, dawg. Pray, dawg, but then, yeah, 'cause dem something dem nah go work. Go on, bredda, dem bwoy deh. No, but true that, like, some little spiritual thing happen to yuh, dawg. Big man thing, dawg. Like, God go with him, yuh know. Mi pray, see through mi pray, and dem seh duppy nuh fi frighten. Yeah, yuh pray to God, yuh see it. So my life just different, dawg, to be honest, 'cause, like, mi live in an area where, like, people see yuh, yuh see mi, and dem smile and everything, but to be honest, dem nuh really waan do better fi yuh. Really? That's just the part mi live, so dem do dem, yuh know weh dem do, yuh know, dem tricks or whatever. Yeah, di little magical potion. Yeah, dawg, but a just God, dawg, more while, dawg, we a sleep, dawg, and yeah, dawg, yuh just feel, yuh just know around here is not really a good thing, yuh see mi? But a little prayer dem, little prayer dem we pray, dawg, yuh see mi, dawg? And little angels dem and God a watch over we, dawg. Deh, yuh see mi? Said we, man. So mi see this new phenomenon now. Yuh a go pon TLC, yuh see this show bout love at first sight. Yuh believe that? Yuh believe in that? Love at first sight. To be honest, mi see her now. Mi see her now. Mi just want her now. Mi nuh never love that. Mi see her, mi just know seh. No, but to me, that is more lust. No, no, lust in the sense that, no, mi never did, like, want her body. I know mi nuh really, mi just waan get to know she. Yuh just get to see her. Yeah, that, like mi see her, mi just know seh, yuh know seh yuh mi really want. Mi she just look, hold on, she just look interesting. Like, just have a look, dawg. Yuh know, like, when I look pon a girl. Yeah, like yuh seh yuh da wife that. Yes. Yeah, bredda, dawg. She just have this look and she still have it today, dawg. Really interesting. What yuh take on that? Yuh did blind. Hold on, hold on, hold on. Hold on, hold on, hold on. No, we have to do that. Hold on, hold on, come on, bredda. We have to tease her, bredda. Come on. Sorry if she a watching this video. I just tease her, tease her, boy. Yuh know, come back fi yuh boy, man. Come back fi Yeah. He's hurting. Mi take off him shirt right now. A big hole as well. Come on. Boy. Well, to me, love at first sight, it can be a thing, but at the same time, I don't really fancy over it or really open it like that. You see me? I nuh seh nothing wrong with love, but me usually see it as like, like, like yuh like the person. Yeah, I like the, yeah, yuh like, not love, love. Yuh know what is love, man? Yeah, yuh can love somebody, yuh can't just seh about love that, no, no, that wouldn't be no sense, that's why, that's why mi did seh, oh, that, no. Love. I never lust though, I never lust. No, no, that mi nuh like. Yeah, yuh can't explain. No, mi can explain now. Alright. It's because, like, majority of people, dawg, dem just see woman fi, like, weh dem possess. Yeah. Yeah, dawg. So me as a person, mi nah come from that angle because woman go through whole heap, dawg. And if yuh can just ease the pressure. That's why dem broken and yuh hard to get through to dem too. Yeah, dawg. Yuh ever, like, talk to dem, yuh ever talk to, like, some of dem, dawg, and yeah, when yuh really get deep inna dem mind, dawg, yuh seh, yeah, that girl coulda go through some, dawg, yuh seh, she a do that, that girl go through some things, dawg. Dem emotions deep. And mi like it, mi like it. You know, it's like when dem express dem feelings, you know, yuh can find a way fi get into dem and, you know, and make dem feel better, dawg, and make dem feel loved. Yeah, dawg, until dem ask about your feelings, they're like, "Come on, man. Come on. We have better things to talk about." Stop it, stop it. But, like, when yuh get really comfortable with somebody, 'cause yuh talk much more, but, like, when yuh get really comfortable, dawg, it just feels normal, dawg. Like the girl mi a talk to right now, mi and her deh fi, like, what, 2 year now. Really good, dawg. cyaan lie to her dat. Mi nuh know dat. If mi tell her a lie, mi a go inform pon myself. So one day mi just a did a chat dat, and mi a seh, like seh mi did talk about, seh something to a girl weh deh or so. So mi never tell her dat or whatever. One day mi just a talk and mi a seh, "Yo, dat girl look good yesterday, yuh know, babes." Yuh just know seh this one weh yuh fi do. Yeah, explain the whole of dat there, yuh know, yeah, yeah. 'Cause like when she hear dat, "Yuh look woman now?" Yeah, yeah. Yeah, I seh, "No man, no man, yuh know seh a di girl at di bus stop, like, mi did ask her fi something or something." Yuh serious? No, really, man, mi nuh walk on and look people like, mi nuh have time fi dat. Mi have exam couple, yuh see mi, couple months from now, yuh see mi, dawg. Yeah. So I seh now, with mi now, di first time mi see my bae, weh mi have now, I meet her a couple years back on Snapchat, dem time deh. Di dog days. Yuh can know. Di dog days. Di dark days, man. Come on. Yeah, but don't do dat. No, brother, we are not dark, brother. Yeah, yeah. Di dark days. Di dark days, yeah. That's a better way. Thank you. So yuh know some day deh, brother, and dem time dem look everything pass. Chop. Yuh see? But yuh know seh she come inna mi DM and yuh know seh mi never look her, dawg. Mi deh in deh a hold a good conversation with her. She deh with her mother at di time. Mi a seh, "Well, if yuh left dat girl, I never too." Dem man yah, dem wicked deh. Mi couldn't tell, mi couldn't tell. Yo, but yuh see, but it's like it break after dat, dawg. One and two times she pop up inna mi mind, but not like dat. Den mi just seh one day, seh so booms. And mi see Nkrumah, I seh, "Yo, yuh know dat girl?" No, him not ask if mi know him, a show mi her. Mi a seh, "Oh, no." And man tell mi dat di Snapchat name. Mi a seh, "Bumba, dawg, a she seh di one." And mi seh, it's like she thick up and she. So like she thick up and she get more and more. And even if she have a man, so get more, yuh see? Mi a seh, "Dawg, yuh know seh mi like dat girl yah attitude from di start, dawg. And mi like how she shape." 6.5 hours later. Yo, got to the point we're doing first, yeah, yeah, story time, yuh see mi? Yeah. The point, love at first sight. Do you believe it? But when I see her, yeah, I talk about story too, though. Yeah, dawg, but basically, mi did seh full love, but mi didn't know seh it a go head to dat, if yuh understand weh mi a seh. It a go head to it, eventually. It deh right now. Yeah. Oh, love it. Yeah. Propose her there. Yeah, that, yeah. Right now, she's banging. Banging. Man a live life right, and yuh see mi? No cap. So, dawg, dat one yah got hot now, yuh know. So, when yuh like di toxicness. Oh, no, dat. Like, to be honest, it's a situation where, for me, mi respect yuh and yuh respect mi. And, like, we nuh really argue. We normally have some debates and a lot of things, but it's not really an argument because me personally, like, no girl can diss mi, dawg, and mi nah go diss no girl. If a girl come to mi and she seh, "Yo, Ray, Ray, Ray," mi simply just stop talk to her. It not that hard. Mi nah run down nobody, yuh know. I swear, dawg. Mi nah run down not a soul. Mi see yuh diss mi one day, mi just cut di link, dawg. As simple as dat, dawg. Mi nah run down no woman, mek no woman stab mi up or do mi no one bag of foolishness. No, man. Civilized time now. Dat nuh right. Yeah, brother, we do things civilized. Mi know seh Nkrumah carry di same thing. But mi, mi toxic, dawg. Dawg, dat a nuh something good, dawg. Big man thing, dawg. Dawg, when mi seh toxic, yeah, mi nuh mean as in dat, but mi mean like seh, yo, if I fi have a argument, dawg, and she shoulda cuss mi off, dawg, yuh see it? No, man. Mi like seh, yo. Yuh like seh she cuss off? Mi like seh she come, di way she come back to mi after she cuss mi off and seh, "Babe, I'm sorry." And God go with him, 'cause mi nah go with him. No, brother. It's like yuh a go hurt my feelings and then sorry a come fix it. Dat nuh mek no sense, brother. Don't hurt my feelings. Brother, it's not like a hurt feeling. It's like, yuh know, like we a seh debate, but yuh know, we nuh agree. But if yuh a debate, yuh don't come back and seh sorry because we nuh mek a point weh offend nobody deh so. No, brother, sometimes debating cause offense, no, because when yuh nuh believe what somebody seh, yuh know, and dem want yuh fi believe what dem seh, but yuh determine seh yuh have your point, yuh know, yeah, so dat a cause a problem. Yeah, that's, yeah, I understand. And di other thing too, because di jealousy, my girlfriend jealous, dawg. No. Yeah, di Bible a talk about jealousy and killing and all. Like it a seh, a jealous husband will kill yuh. Yuh hear dat? So a jealous woman, she will kill yuh. Yeah, so, no. No, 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 no. Well, dat a just mi, though. I guess it have it times though, yuh know. Yeah. She have a likkle cute look sometimes, yuh know, but when she vex, no, dawg, mi nuh play pon dat, dawg. 'Cause yuh know yuh have some foreign girl, dem girl deh, alright, mi nah really classify nobody, but a lot of people actually kill yuh and ask yuh why yuh dead. What? It's true that yuh have some people nah, no offense, but yuh know. Yuh know, she love yuh till she kill yuh. No, sir. No, sir. Better than that, yeah. So, nuh wanna take drugs like, unu ever bun the herbs? Nope, never. Only drugs mi do, yuh know, only drugs mi do a football, dog, so. You're addicted. Yeah, that is sweet, dog. Never smoke. The spirit God just bless with that. It's just not the right. Well, mi smoke before, but it's not a habit, but. I mean, come on, like, not smoke, smoke, no, but like everybody kinda see some little weed influence round me. Yeah. And they probably put something behind and the ears look like a weed inside. You know? Come on, man. But, nah, you know, you know, I just the culture. Mi nuh see it interesting. Oh, yeah, yuh never do that in yuh life? Never. Can't see. Wow, never seh smoke, yuh know, but like, yuh see dem a wrap up some paper round dem ears and some shit, dog. But it look cool. It look cool, yeah. Yeah, so, you know. That's about that, dog. No, that not good. That not good. 'Cause when mi a grow up inna ear seh, yo, when yuh smoke, yuh lungs black. And yuh lungs a go this and yuh see mi, so that deh inna my mindset from a likkle. Yuh see mi, so just growing on mi, I seh, yo, mi nah do that. Never inna my life. Never inna my life mi waan do that. At the same point. Only drug, only drug, well, another drug, it's just like when I drink. I won't drink. Like the only habit weh mi da want, which is not even a bad habit, dog. I just worship God, dog. 'Cause God really bless mi, dog. I swear that. God bless mi, dog. So, before mi go worship drugs and liquor and all of that, dog, mi go worship God, dog. As mi seh, mi do it before, but as mi, if yuh see mi a smoke. You see mi? I know some people. 'Cause I don't know where people find that smoking, though. All of the smokers out there, I don't know. So last question fi yuh man dem. Alright. Do you, mi not even a seh no, but have you ever in any point of your life would have classify yourself as a playboy? Mi nah look up. Don't wanna do that, dog. Come on, why you doing this? Alright, alright. We are changed now, so we can talk. At certain point in my life, you coulda seh that, mi did deh inna seventh grade and, you know, we just drop, you see mi, with a bar and bar come like a prime JC, you know, man. Yeah, I seh, that's why every girl want to die. I seh, yeah! Dem gyal a dead now! Yeah, that's so. I never seh mi a playboy still, but mi did want be a gyal. Honestly. It was just my ambitions, dog. Yeah, dog. And then, that's true, dog. Like, what is there not to like? Except from, you know, one bag of girl and thing, but lifestyle, it just look cool, dog. But reaching our seventh grade and then we go to eighth grade, dog, and there was this girl, dog, and she really liked me. Mi nah tell no name or nothing, but that story now with. She really like me. Mi did think mi like her, but it was mainly just because my friend dem, like, my friend dem did influence me, like. So yeah, dog, and mi end up break her heart, dog, 'cause mi did tell her seh, you know, yeah, dog, and mi never like how mi feel, dog. So if mi that feel like dog shit. Yeah, dog. Mi spend most of my life with that in my mind, dog, 'cause mi never really know anybody feel. So if a that every playboy do, yeah, dog, mi know so seh all a unu weh deh deh, so listen to him, man. 'Cause what you know? Yo, I'm not a little, but yeah, dog, you don't want to play people feelings, 'cause yeah, that can react in a whole heap of thing, dog. 'Cause mi da talk to some man weh deh, dog, and mi da talk to some man weh deh, and him a seh, yo, dog, if a girl hurt my feelings, dog, man nah be loyal and ray ray. That done, dog. So you make one person just change your whole character. You're not really even too far from a criminal. Hold on. Because what you are doing now, make one person action dictate your whole life. Yeah. Criminal dem now, dem like all Hitler. Father abuse him and thing. Him go kill up more Jews, you see me? Him and use that as an excuse. Yes, yes. So that's stupid. Be yourself, brother. No make nobody change you, dog. You're great, isn't it? Yeah. And for all who aspiring to be gyalis like seventh grade Ishmael, just know seh when you actually start do it, a nuh nothing like that fi rejoice to. Yeah, dog, I don't know if you proud about that. Headache and stress. Man have stories out there, man a sit down for some pile. Get up, dog. I sit down for a whole heap of story, dog. Headache and stress. Don't ever feel for a minute seh the life deh is a life. It's not mentally good for it. We tear it, we instead of, alright, it's when you step out the road, you get street cred from others. But it's when you're there by yourself, no, no. You see me now? You see me when I was Oh, oh, I mean, think you go like good boy. Yeah. I turn over the chicken right there. I was. You see me when mi did deh inna like eighth grade. After the first girl, mi seh, yo, I gonna be good inna, dog. So mi loyal and ting and ting, and then yuh go get broken hearted, yuh know. See mi, when I get broken hearted at seventh grade, yuh know, it hot, yuh know, man. Yuh see mi, and mi a seh, Jah know star, so far as mi, that's how yuh realize, yo, from dem long time dem, mi a di lover type. Yuh see mi? So from dem time dem, just get heartless. Yuh see mi? And mi, bare girl. Girl, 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 girl. If a girl left mi now, mi woulda even business. Where girl dem go? Yuh see mi? That's how my mindset did stay from dem time. Yuh see mi? So, as yuh hear Thompson seh, dog, mentally nuh good fi yuh, yuh see mi? Because when yuh meds it and yuh look pon it, yuh a text, and then yuh text a next girl, and yuh a text a next girl, and when yuh fi text a girl with a message deh, and a di wrong girl yuh go text di message to, yuh know seh a problem. Mek up some lie after dat now, seh, yo, B, yuh know seh I'm a chop deh, I use mi phone and mi likkle cousin deh, yuh see mi seh, why the fuck you lying? Yuh haffi start mek up lie which yuh don't want to. Yuh haffi do things weh yuh don't want to. Yuh trap inna yuh own lie more while lie. Trap inna it. Yuh ever realize bout lie, bredda? Yuh go down a rabbit hole, bredda. Lie after lie after lie after lie. Lie, dog, cause lie. Like sometimes yuh haffi tell a lie fi cover up dat lie. A lie, but dat lie deh need a next lie fi cover up dat lie. So It's facts! Yuh see mi, dog. Yuh know what I say. But mi a tell yuh, just, well, all di gyal dem out deh, I don't know di subject. I know, unu deal wid unu ting di right way. Unu know seh it stressing unu. Mi nah hide it, dog. That's a fact. Unu know seh it stressing. Unu deh wid a girl, unu have unu main, and have di side chicks, and have di concubines. Yuh see? But mi nuh whole lifestyle deh. That was a girl that him have. Yeah. Three set, yuh know, so how much hole inna a set? Oh, wow. Yuh see mi, mi cyaan count again. Dem days are done. So, until after dat, mi just become back a loyal man after mi go find a girl, yuh see mi? I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell, right, let me tell you something. We don't care. Yeah, so, yuh know. So dat girl deh, yuh still have dat girl deh? Dat girl deh, mi and dat girl deh stop talk, and then after dat, mi deh wid di next girl. And dat girl deh, mi and dat girl deh stop talk. And then now, mi and dat past girl deh, but, yuh know, such and such. One day yuh Oh, so, yuh know, yuh nuh far deh, yuh nuh far. Cause a three girl dat before dat girl deh, yuh know, so. That's it. Yuh just reach, yuh just reach, man. Yuh just reach. No, but yuh nah count di, from inna di dark ages. That's why mi tell yuh, yuh cyaan Dem deh, but yuh don't count dem deh because yuh cyaan count dem deh. Yeah, yuh understand? Mi cyaan keep track. Yeah, dat just seven grade. A too much. Yuh see mi? And one ting mi hate, dawg, di girl dem used to waan deh wid two a wi, dawg. Like dem waan seh dem deh wid two best friend, dawg. But two best friend. Go watch it now, guys. Yuh know, like how dat hype up your ting. Yeah. Dat school dat hype up your ting. Two best friend and none a dem deh do war. None a dem. She belongs to the streets. No, nothing. Nothing. Where di Nothing. Dem, yo, we used to send some piece of paragraph, yuh see, dawg. Loan dis. Di ting is, yuh see, cause mi and dat youth yah great friends. Yuh see mi? Mi and dat youth yah great, great friends. So wi don't even hide nothing from nobody, yuh see mi? If a girl tell wi dis, wi a go show yuh each other, yuh see mi? So it wouldn't even mek no sense dem go try seh dem a go hype up demself, cause a flop dem a go flop demself, yuh see mi? So it wouldn't even mek no sense, cause when she seh she deh wid mi, yuh know, by di time yuh quint inna dat youth seh, "Oh, dawg, yuh know seh dat B and such B come to mi, dawg," and mi a seh, "Dawg, what's your name, dawg?" And di man show mi picture, mi seh, "Dawg, but mi and dat girl deh too." Yuh see mi seh, "Weh yuh start disrespect her wid the same girl, the same girl." Yuh see mi, but when dem deh deh, but guys, we have reached the end of the video, yuh see. Mek sure yuh like, comment, share, and subscribe. Set flame. Yuh see. Mek sure yuh tell a friend fi tell a friend. Mek sure yuh follow him pon Instagram. Insta deh pon di screen, yuh see. No worry, we'll talk. Oh, mi don't have no picture anyway, so it a go. Yuh see mi, so mi mek Trendsetter 19. Yeah, man. Di youth wid di one bag of flowers. But don't come to mi inbox, bredda, cause mi nah gonna tell. But just follow him same way. Dat deh inna description as well as No, but mi tell yuh seh mi have a woman and yuh really a go still waan text mi. Where yuh are? Where yuh are? What do you want? Yuh see, woman, dat woman weird, yuh know, dawg. Cause dem a di same one weh come tell yuh seh man don't loyal. What did you do? That is. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.